Sanamkela Avalanche of Grace, gama lam ndithenjiwe emolweni. Sifunda kwincwadi yabaseRoma namhlanje isahluko sesibhozo, ivesi yama-37. Kanti ke kwezo zinto zonke sisuka Soyisa sigqithisele ngaye owasithandayo. Ilizwi lethu namhlanje likhulu lizokomeleza mna nawe. Lithi thina we are more than conquerors. Soyisa sigqithisele. Asoyisi nje kancinci, siyagqithisela. Ngenxa yantoni? Ngoba sithembele kuYesu. Siphakamisela amehlo wethu kuYesu. Sibalekela kuye neengxaki zethu. Sibalekela kuye nje, siyamazi nguye ozawusinika the strength, ozosinika the comfort, ozosinika ukholo, uzasiqinisa ukholo lwethu. Nguye ozasinika amandla, nguye ozasithuthuzela, intuthuzelo yethu sifumana kuye. Nguye osinika ntoni? Ukholo. Ngaphandle kaYesu soze siphumelele. Kwimbandezelo, kwinkxwaleko esidibana nazo, asizuphumelela ngaphandle kaYesu Kristu. Singakhohlisani, asithatheni iingxaki zethu siye nazo kuYesu Kristu, uzasinika ukuphumla. Asikhethe namhlanje ukuvumelana nelizwi lakhe elithi thina we are more than conquerors. Singavumi xa kufika ingqondo yoba thina singamaxhoba. Ingqondo yona ethi njena thina we are victims. Xa ifika masiyiphikiseni, sithi thina we are more than conquerors. Sinolo Yesu thina, singabahluli thina, sihlulwa zizimo, singaphezu kwazo, zevangadi. We rise above thina. Xa ifika la mentality yoba ulixhoba, nam xa ifika kum yokuthi nje wena uyi-victim, that victim mentality, xa ifika uyiphendule ngokholo. Xa isithi nje uzawuhluleka nangoku, sisehluleki sakudala, funeka ukuthi uthemba nam nguYesu Kristu. Nothing is impossible with those who believe in Christ. Nothing is impossible with God. Impendulo yakho mayibe lukholo. Ithi xa ifika la mentality yoba wena ulixhoba, wena uyi-victim, isithi uyoyika ngoba iza nokoyika, wena ube nokholo, themba ilizwi likaThixo. Uthi ilizwi likaThixo liyinyani. Greater is he that is in me than he who is in the world. The one who is in me is greater. Power that rose Jesus Christ from the dead is in me, and unamandla. I'm in agreement with Jesus Christ. uYesu Kristu usebenzisa abantu. uYesu Kristu uzawukhethela abantu abazawuhamba nawo, abazawuthandaza nawo. Nakweyiphi imeko funeka sithembe uYesu, phakamise yena ngaphezulu. Ukwenzela into ukuthi zingathi izinto xa zingenzeki ngendlela ofuna ngayo, ubukhomba abantu, ubuzonda abantu. Singayivumeli that mindset ye-victim. Le mindset ethi njena singamaxhoba thina, xa kuvela ingxaki singayivumeli, masiyiphendule ngothando, masiyiphendule xa ifika that victim mentality, ikhalaza, sithi khalaza wena, ithi theni izinto zisehlela wena wedwa kule family. Why me? Why me? Ikwenzela ube ne-low self-esteem. No, ungayivumeli. Yivale ngokholo. Ivale ngokholo. Uthi nje namna, I can do all things through Christ who strengthens me.
ithi ze kakuhle kanye incedile izapha kum. Jesus Christ is on my side. Akangilahli, ndiyamva futhi amandla akhe. Uthembekile. He is worthy to be praised. I praise you, Father. I praise you. I honor you. I give you all the glory. I give you all the honor. I'll tell everyone about you. You are awesome. Ngathandabuza ukukhomba abantu. Uyivale. Namhlanje masifundeni uyivala that mindset. Ngoba iyafika. Iyafika. Yokuthi wena ulixhoba. Wena njena ube ne-low self-esteem. Ungayivumi wena you are an overcomer. Une-victorious mindset. Utsho futhi uyiphendule uthi I'm not a victim. Uyideclare I'm not a victim. I'm a child of God. I am more than a conqueror. With Christ, I can do all things. Who can separate me from my God? Who can separate me from Jesus Christ? Can the persecutions separate me from Christ? The storms? Uthi no, uphendule ngoba uthi no. Uthi no weapon formed against me will ever prosper. Uthi no, not me. It's not my portion. Uvumelana lelizwi elithi you are more than a conqueror. You are more than a conqueror. Kuthiwa uvela i-bad news uthi I'm more than a conqueror. Lord, I trust you in this. You know you are faithful. Nkosi kakhulu. Asithembe uYesu. Uye lithemba lethu akaphoxi. Abathembele kuye akabaphoxi. He'll never disappoint you. Stay blessed.